Halo Om Gung, nah ini kita ada stok Om betina-betina remajaan merlok ya. Ini ada 4 ekor nih merloknya untuk betinanya, dan ada 2 ekor black red. Nah untuk black rednya nih Om, ini udah full mutasi, udah siapan, udah cocok buat breeding. Tapi kalau untuk merloknya emang harus agak sedikit sabar, sekitar 1-2 bulanan lagi baru dia siap kawin. Mutasinya juga baru 90% ya. Yang mau boleh japri. Tunggu.